Frères et sœurs, en ce soir où la lumière du jour s'éteint doucement et où l'ombre de la nuit enveloppe la terre, nous levons nos cœurs vers celui qui ne dort ni ne sommeille. Le tumulte des heures passées s'éloigne, les voix du monde se taisent peu peu, ils descendent peu à peu, et dans ce silence sacré, nous trouvons l'espace intérieur pour écouter la voix de l'Éternel. La nuit pourrait éveiller en nous l'inquiétude car elle nous rappelle notre fragilité, nos limites, notre incapacité à tout contrôler. Mais c'est précisément dans cette vulnérabilité que se révèle la grandeur de notre Dieu, lui qui est notre refuge, notre abri. Notre forteresse, comme le proclame le psalmiste, l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ? L'Éternel est le rempart de ma vie, devant qui tremblerais-je ? Psaume 27, 1. Nous ne sommes pas livrés à nous-mêmes dans l'obscurité. Non, nous avons été pris dans l'alliance d'amour de celui qui tient le ciel et la terre dans ses mains. Ce soir encore, nous voulons entrer dans cette alliance avec foi, déposer à ses pieds tout ce qui alourdit notre âme et demeurer dans l'assurance qu'il est présent. Le psaume 91 nous enseigne que celui qui habite à l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Habiter n'est pas un passage furtif, mais une demeure, une résidence stable et quotidienne. Ainsi, nous choisissons de demeurer en lui et de faire de sa présence notre habitation, notre toit, notre lit de repos. Seigneur tout-puissant, Père d'éternité et Prince de la paix, nous venons devant toi au seuil de cette nuit avec des cœurs remplis de gratitude. Merci pour le souffle qui nous anime encore, pour les instants de joie que nous avons goûtés, pour les croix que nous avons portées et qui mystérieusement nous rapprochent de toi. Merci pour les visages rencontrés, pour les paroles échangées, pour les gestes de bonté reçus et donnés. Merci même pour les silences lourds et les épreuves, car ils sont devenus pour nous des maîtres intérieurs qui nous conduisent vers la patience et la confiance. Nous confessons, Seigneur, que nous ne sommes pas dignes de ton amour. Nous avons failli, nous avons péché en pensée, en parole, par action et par omission. Nous avons laissé la peur remplacer la foi, nous avons choisi nos propres voies plutôt que la tienne, nous avons manqué de charité envers nos frères. Mais nous savons que ton cœur est plus grand que nos fautes, que le sang de ton Fils a été versé pour nous purifier et nous rendre justes à tes yeux. Alors nous venons à toi non par nos propres mérites, mais par la grâce infinie de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Seigneur. En ce moment de recueillement, nous déposons devant toi nos fardeaux. Tu nous as invités par la voix de Saint Pierre à remettre entre tes mains toutes nos inquiétudes, car tu prends soin de nous. 1 Pierre 5, 7. Nous te confions donc nos préoccupations de famille, nos combats intérieurs, nos soucis matériels, nos incertitudes pour l'avenir. Nous choisissons de ne pas garder en nous le poids des angoisses, mais de les laisser au pied de la croix, là où tout fardeau perd sa force. Seigneur, prends nos craintes et change-les en confiance. Prends nos blessures et change-les en occasion de guérison. Prends nos larmes et transforme-les en semences d'espérance. Toi qui es fidèle en toutes tes promesses, couvre-nous de tes ailes ce soir. Tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Psaume 91, 4. Nous nous tenons sur cette parole, Seigneur, et nous la faisons nôtre. Tu es notre abri, tu es notre forteresse, tu es notre Dieu en qui nous plaçons toute notre confiance. Aucun fléau ne pourra approcher de nos demeures, aucune terreur ne nous atteindra, car ton nom est une tour imprenable où nous venons nous cacher. Père miséricordieux, nous proclamons ton autorité sur nos vies et sur cette nuit. Nous rejetons toute peur, nous refusons tout esprit d'angoisse. Comme il est écrit, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Psaume 91, 5. Dans le nom de Jésus, nous déclarons que toute peur de l'obscurité, toute crainte de la solitude, toute inquiétude pour demain s'évanouissent, car l'amour parfait chasse la crainte. 1 Jean 4, 18. Nous ne nous endormons pas comme des prisonniers de l'angoisse, mais comme des enfants confiants qui reposent dans les bras de leur Père.
Seigneur, protège nos corps de toute maladie, de toute infirmité, de toute contagion. Par ces meurtrissures, nous sommes guéris. Isaïe 53, 5. Nous croyons que notre sommeil sera un temps de restauration, de renouvellement, de régénération. Alors que nos yeux se fermeront, ton Esprit Saint agira en nous guérissant ce qui est blessé, fortifiant ce qui est faible, ranimant ce qui est éteint. Nos maisons seront des sanctuaires de paix, nos lits des autels de repos consacrés. Nous élevons aussi nos voix pour nos familles, nos enfants, nos proches, nos amis. Protège-les, Seigneur, qu'ils soient près ou loin. Envoie tes anges autour d'eux comme il est écrit, il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Psaume 91, 11. Qu'ils se sentent entourés par la lumière de ta présence et gardés par ton amour. Nous prions aussi pour l'Église, pour nos pasteurs, nos prêtres, nos guides spirituels. Fortifie-les dans leur mission, protège leurs familles, soutiens-les dans leur combat. Nous intercédons pour les malades, pour les affligés, pour les pauvres, pour ceux qui ce soir se couchent sans pain ni espérance. Étends sur eux ta main secourable et montre-leur qu'ils ne sont pas abandonnés. Seigneur des armées célestes, nous croyons que des anges campent autour de nous et forment une muraille invisible contre toute attaque. Nous ne sommes pas seuls. Même si 1000 tombent à notre gauche et 10 000 à notre droite, nous ne serons pas atteints. Psaume 91, 7. Tu es notre protecteur et ton sang tracé sur les linteaux de nos vies est la marque de notre alliance. Nous ne craignons ni la violence, ni les accidents, ni les catastrophes, car nous savons que nos jours sont dans tes mains et que rien ne peut nous arracher de ton amour. Ô Père bien-aimé, nous renouvelons devant toi notre confiance. Nous proclamons que tu es notre unique refuge, notre retraite, notre demeure secrète. Nous ne cherchons pas ailleurs des garanties illusoires, car toi seul es le rocher inébranlable. Nous confessons de tout notre cœur, aucun malheur ne nous arrivera, aucun fléau n'approchera de notre tente. Nous accueillons la présence de tes anges comme une garde d'honneur et nous nous reposons avec la paix de ceux qui savent que le ciel veille sur eux. Dans cette confiance, nous fermons doucement nos yeux. Mais ce geste simple devient un acte prophétique. En déposant notre tête sur l'oreiller, nous nous reposons non sur un lit de matière, mais dans tes bras éternels. Nos pensées s'apaisent, nos muscles se relâchent, nos cœurs se tranquillisent. Nous nous endormons en sachant que tu es là, que tu nous gardes, que tu nous entoures. Et demain, au réveil, nous serons renouvelés, rafraîchis, prêts à marcher dans la lumière d'un nouveau jour, avec une ardeur nouvelle pour te servir. Nous ne terminons pas cette prière comme une parole qui s'éteint, mais comme une promesse qui se prolonge dans notre sommeil. Comme il est écrit, « En vain, vous vous levez matin, vous couchez tard et mangez un pain de douleur. » Dieu en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Psaume 127, 2. Oui Seigneur, nous croyons que tu nous donneras cette paix, ce repos, cette restauration, parce que nous sommes tes bien-aimés. Alors Seigneur, reçois notre louange, reçois notre confiance, reçois notre abandon. Que ton esprit demeure en nous et que ta paix qui surpasse toute intelligence garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. À toi la gloire, à toi l'honneur, à toi la puissance au siècle des siècles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Frères et sœurs, en ce soir où la lumière du jour s'éteint doucement et où l'ombre de la nuit enveloppe la terre, nous levons nos cœurs vers celui qui ne dort ni ne sommeille. Le tumulte des heures passées s'éloigne, les voix du monde se taisent peu, ils descendent peu à peu et dans ce silence sacré, nous trouvons l'espace intérieur pour écouter la voix de l'Éternel. La nuit pourrait éveiller en nous l'inquiétude car elle nous rappelle notre fragilité, nos limites, notre incapacité à tout contrôler. Mais c'est précisément dans cette vulnérabilité que se révèle la grandeur de notre Dieu, lui qui est notre refuge, notre abri. Notre forteresse, comme le proclame le psalmiste, l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ?
L'Éternel est le rempart de ma vie, devant qui tremblerai-je. Psaume 27, 1. Nous ne sommes pas livrés à nous-mêmes dans l'obscurité. Non, nous avons été pris dans l'alliance d'amour de celui qui tient le ciel et la terre dans ses mains. Ce soir encore, nous voulons entrer dans cette alliance avec foi, déposer à ses pieds tout ce qui alourdit notre âme et demeurer dans l'assurance qu'il est présent. Le psaume 91 nous enseigne que celui qui habite à l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Habiter n'est pas un passage furtif, mais une demeure, une résidence stable et quotidienne. Ainsi, nous choisissons de demeurer en lui et de faire de sa présence notre habitation, notre toit, notre lit de repos. Seigneur, tout-puissant Père d'éternité et Prince de la paix, nous venons devant toi au seuil de cette nuit avec des cœurs remplis de gratitude. Merci pour le souffle qui nous anime encore, pour les instants de joie que nous avons goûtés, pour les croix que nous avons portées et qui mystérieusement nous rapprochent de toi. Merci pour les visages rencontrés, pour les paroles échangées, pour les gestes de bonté reçus et donnés. Merci même pour les silences lourds et les épreuves, car ils sont devenus pour nous des maîtres intérieurs qui nous conduisent vers la patience et la confiance. Nous confessons, Seigneur, que nous ne sommes pas dignes de ton amour. Nous avons failli, nous avons péché en pensée, en parole, par action et par omission. Nous avons laissé la peur remplacer la foi, nous avons choisi nos propres voies plutôt que la tienne, nous avons manqué de charité envers nos frères. Mais nous savons que ton cœur est plus grand que nos fautes, que le sang de ton Fils a été versé pour nous purifier et nous rendre justes à tes yeux. Alors nous venons à toi non par nos propres mérites, mais par la grâce infinie de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Seigneur. En ce moment de recueillement, nous déposons devant toi nos fardeaux. Tu nous as invités par la voix de Saint Pierre à remettre entre tes mains toutes nos inquiétudes, car tu prends soin de nous. 1 Pierre 5, 7. Nous te confions donc nos préoccupations de famille, nos combats intérieurs, nos soucis matériels, nos incertitudes pour l'avenir. Nous choisissons de ne pas garder en nous le poids des angoisses, mais de les laisser au pied de la croix, là où tout fardeau perd sa force. Seigneur, prends nos craintes et change-les en confiance. Prends nos blessures et change-les en occasion de guérison. Prends nos larmes et transforme-les en semences d'espérance. Toi qui es fidèle en toutes tes promesses, couvre-nous de tes ailes ce soir. Tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Psaume 91, 4. Nous nous tenons sur cette parole, Seigneur, et nous la faisons nôtre. Tu es notre abri, tu es notre forteresse, tu es notre Dieu en qui nous plaçons toute notre confiance. Aucun fléau ne pourra approcher de nos demeures, aucune terreur ne nous atteindra, car ton nom est une tour imprenable où nous venons nous cacher. Père miséricordieux, nous proclamons ton autorité sur nos vies et sur cette nuit. Nous rejetons toute peur, nous refusons tout esprit d'angoisse. Comme il est écrit, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Psaume 91, 5. Dans le nom de Jésus, nous déclarons que toute peur de l'obscurité, toute crainte de la solitude, toute inquiétude pour demain s'évanouissent, car l'amour parfait chasse la crainte. 1 Jean 4, 18. Nous ne nous endormons pas comme des prisonniers de l'angoisse, mais comme des enfants confiants qui reposent dans les bras de leur Père. Seigneur, protège nos corps de toute maladie, de toute infirmité, de toute contagion. Par ces meurtrissures, nous sommes guéris. Isaïe 53, 5. Nous croyons que notre sommeil sera un temps de restauration, de renouvellement, de régénération. Alors que nos yeux se fermeront, ton Esprit Saint agira en nous guérissant ce qui est blessé, fortifiant ce qui est faible, ranimant ce qui est éteint. Nos maisons seront des sanctuaires de paix, nos lits des autels de repos consacrés. Nous élevons aussi nos voix pour nos familles, nos enfants, nos proches, nos amis. Protège-les, Seigneur, qu'ils soient près ou loin. Envoie tes anges autour d'eux comme il est écrit,
Il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Psaume 91, 11. Qu'ils se sentent entourés par la lumière de ta présence et gardés par ton amour. Nous prions aussi pour l'Église, pour nos pasteurs, nos prêtres, nos guides spirituels. Fortifie-les dans leur mission, protège leurs familles, soutiens-les dans leur combat. Nous intercédons pour les malades, pour les affligés, pour les pauvres, pour ceux qui ce soir se couchent sans pain ni espérance. Étends sur eux ta main secourable et montre-leur qu'ils ne sont pas abandonnés. Seigneur des armées célestes, nous croyons que des anges campent autour de nous et forment une muraille invisible contre toute attaque. Nous ne sommes pas seuls. Même si 1000 tombent à notre gauche et 10 000 à notre droite, nous ne serons pas atteints. Psaume 91, 7. Tu es notre protecteur et ton sang tracé sur les linteaux de nos vies est la marque de notre alliance. Nous ne craignons ni la violence, ni les accidents, ni les catastrophes, car nous savons que nos jours sont dans tes mains et que rien ne peut nous arracher de ton amour. Ô Père bien-aimé, nous renouvelons devant toi notre confiance. Nous proclamons que tu es notre unique refuge, notre retraite, notre demeure secrète. Nous ne cherchons pas ailleurs des garanties illusoires, car toi seul es le rocher inébranlable. Nous confessons de tout notre cœur, aucun malheur ne nous arrivera, aucun fléau n'approchera de notre tente. Nous accueillons la présence de tes anges comme une garde d'honneur et nous nous reposons avec la paix de ceux qui savent que le ciel veille sur eux. Dans cette confiance, nous fermons doucement nos yeux. Mais ce geste simple devient un acte prophétique. En déposant notre tête sur l'oreiller, nous nous reposons non sur un lit de matière, mais dans tes bras éternels. Nos pensées s'apaisent, nos muscles se relâchent, nos cœurs se tranquillisent. Nous nous endormons en sachant que tu es là, que tu nous gardes, que tu nous entoures. Et demain, au réveil, nous serons renouvelés, rafraîchis, prêts à marcher dans la lumière d'un nouveau jour, avec une ardeur nouvelle pour te servir. Nous ne terminons pas cette prière comme une parole qui s'éteint, mais comme une promesse qui se prolonge dans notre sommeil. Comme il est écrit, « En vain, vous vous levez matin, vous couchez tard et mangez un pain de douleur. » Dieu en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Psaume 127, 2. Oui Seigneur, nous croyons que tu nous donneras cette paix, ce repos, cette restauration, parce que nous sommes tes bien-aimés. Alors Seigneur, reçois notre louange, reçois notre confiance, reçois notre abandon. Que ton esprit demeure en nous et que ta paix qui surpasse toute intelligence garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. À toi la gloire, à toi l'honneur, à toi la puissance au siècle des siècles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Frères et sœurs, en ce soir où la lumière du jour s'éteint doucement et où l'ombre de la nuit enveloppe la terre, nous levons nos cœurs vers celui qui ne dort ni ne sommeille. Le tumulte des heures passées s'éloigne et les voix du monde se taisent peu à peu, ils descendent peu à peu et dans ce silence sacré, nous trouvons l'espace intérieur pour écouter la voix de l'Éternel. La nuit pourrait éveiller en nous l'inquiétude car elle nous rappelle notre fragilité, nos limites, notre incapacité à tout contrôler. Mais c'est précisément dans cette vulnérabilité que se révèle la grandeur de notre Dieu, lui qui est notre refuge, notre abri. Notre forteresse, comme le proclame le psalmiste, l'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur ? L'Éternel est le rempart de ma vie, devant qui tremblerais-je ? Psaume 27, 1. Nous ne sommes pas livrés à nous-mêmes dans l'obscurité. Non, nous avons été pris dans l'alliance d'amour de celui qui tient le ciel et la terre dans ses mains. Ce soir encore, nous voulons entrer dans cette alliance avec foi, déposer à ses pieds tout ce qui alourdit notre âme et demeurer dans l'assurance qu'il est présent. Le psaume 91 nous enseigne que celui qui habite à l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Habiter n'est pas un passage furtif, mais une demeure, une résidence stable et quotidienne. Ainsi, nous choisissons de demeurer en lui et de faire de sa présence notre habitation, notre toit, notre lit de repos.
Seigneur tout-puissant Père d'éternité et Prince de la paix, nous venons devant toi au seuil de cette nuit avec des cœurs remplis de gratitude. Merci pour le souffle qui nous anime encore, pour les instants de joie que nous avons goûtés, pour les croix que nous avons portées et qui mystérieusement nous rapprochent de toi. Merci pour les visages rencontrés, pour les paroles échangées, pour les gestes de bonté reçus et donnés. Merci même pour les silences lourds et les épreuves, car ils sont devenus pour nous des maîtres intérieurs qui nous conduisent vers la patience et la confiance. Nous confessons, Seigneur, que nous ne sommes pas dignes de ton amour. Nous avons failli, nous avons péché en pensée, en parole, par action et par omission. Nous avons laissé la peur remplacer la foi, nous avons choisi nos propres voies, plutôt que la tienne, nous avons manqué de charité envers nos frères. Mais nous savons que ton cœur est plus grand que nos fautes, que le sang de ton Fils a été versé pour nous purifier et nous rendre justes à tes yeux. Alors nous venons à toi non par nos propres mérites, mais par la grâce infinie de Jésus-Christ, notre Sauveur et notre Seigneur. En ce moment de recueillement, nous déposons devant toi nos fardeaux. Tu nous as invités par la voix de Saint Pierre à remettre entre tes mains toutes nos inquiétudes, car tu prends soin de nous. 1 Pierre 5, 7. Nous te confions donc nos préoccupations de famille, nos combats intérieurs, nos soucis matériels, nos incertitudes pour l'avenir. Nous choisissons de ne pas garder en nous le poids des angoisses, mais de les laisser au pied de la croix, là où tout fardeau perd sa force. Seigneur, prends nos craintes et change-les en confiance. Prends nos blessures et change-les en occasion de guérison. Prends nos larmes et transforme-les en semences d'espérance. Toi qui es fidèle en toutes tes promesses, couvre-nous de tes ailes ce soir. Tu trouveras un refuge sous ses ailes, sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Psaume 91, 4. Nous nous tenons sur cette parole, Seigneur, et nous la faisons nôtre. Tu es notre abri, tu es notre forteresse, tu es notre Dieu en qui nous plaçons toute notre confiance. Aucun fléau ne pourra approcher de nos demeures, aucune terreur ne nous atteindra, car ton nom est une tour imprenable où nous venons nous cacher. Père miséricordieux, nous proclamons ton autorité sur nos vies et sur cette nuit. Nous rejetons toute peur, nous refusons tout esprit d'angoisse. Comme il est écrit, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Psaume 91, 5. Dans le nom de Jésus, nous déclarons que toute peur de l'obscurité, toute crainte de la solitude, toute inquiétude pour demain s'évanouissent, car l'amour parfait chasse la crainte. 1 Jean 4, 18. Nous ne nous endormons pas comme des prisonniers de l'angoisse, mais comme des enfants confiants qui reposent dans les bras de leur Père. Seigneur, protège nos corps de toute maladie, de toute infirmité, de toute contagion. Par ces meurtrissures, nous sommes guéris. Isaïe 53, 5. Nous croyons que notre sommeil sera un temps de restauration, de renouvellement, de régénération. Alors que nos yeux se fermeront, ton Esprit Saint agira en nous guérissant ce qui est blessé, fortifiant ce qui est faible, ranimant ce qui est éteint. Nos maisons seront des sanctuaires de paix, nos lits des autels de repos consacrés. Nous élevons aussi nos voix pour nos familles, nos enfants, nos proches, nos amis. Protège-les, Seigneur, qu'ils soient près ou loin. Envoie tes anges autour d'eux comme il est écrit, il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Psaume 91, 11. Qu'ils se sentent entourés par la lumière de ta présence et gardés par ton amour. Nous prions aussi pour l'Église, pour nos pasteurs, nos prêtres, nos guides spirituels. Fortifie-les dans leur mission, protège leurs familles, soutiens-les dans leur combat. Nous intercédons pour les malades, pour les affligés, pour les pauvres, pour ceux qui ce soir se couchent sans pain ni espérance. Étends sur eux ta main secourable et montre-leur qu'ils ne sont pas abandonnés. Seigneur des armées célestes, nous croyons que des anges campent autour de nous et forment une muraille invisible contre toute attaque.
Nous ne sommes pas seuls. Même si 1000 tombent à notre gauche et 10 000 à notre droite, nous ne serons pas atteints. Psaume 91, 7. Tu es notre protecteur et ton sang tracé sur les linteaux de nos vies est la marque de notre alliance. Nous ne craignons ni la violence, ni les accidents, ni les catastrophes, car nous savons que nos jours sont dans tes mains et que rien ne peut nous arracher de ton amour. Ô Père bien-aimé, nous renouvelons devant toi notre confiance. Nous proclamons que tu es notre unique refuge, notre retraite, notre demeure secrète. Nous ne cherchons pas ailleurs des garanties illusoires, car toi seul es le rocher inébranlable. Nous confessons de tout notre cœur, aucun malheur ne nous arrivera, aucun fléau n'approchera de notre tente. Nous accueillons la présence de tes anges comme une garde d'honneur et nous nous reposons avec la paix de ceux qui savent que le ciel veille sur eux. Dans cette confiance, nous fermons doucement nos yeux. Mais ce geste simple devient un acte prophétique. En déposant notre tête sur l'oreiller, nous nous reposons non sur un lit de matière, mais dans tes bras éternels. Nos pensées s'apaisent, nos muscles se relâchent, nos cœurs se tranquillisent. Nous nous endormons en sachant que tu es là, que tu nous gardes, que tu nous entoures. Et demain, au réveil, nous serons renouvelés, rafraîchis, prêts à marcher dans la lumière d'un nouveau jour, avec une ardeur nouvelle pour te servir. Nous ne terminons pas cette prière comme une parole qui s'éteint, mais comme une promesse qui se prolonge dans notre sommeil. Comme il est écrit, « En vain, vous vous levez matin, vous couchez tard et mangez un pain de douleur. » Dieu en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Psaume 127, 2. Oui Seigneur, nous croyons que tu nous donneras cette paix, ce repos, cette restauration, parce que nous sommes tes bien-aimés. Alors Seigneur, reçois notre louange, reçois notre confiance, reçois notre abandon. Que ton esprit demeure en nous et que ta paix qui surpasse toute intelligence garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. À toi la gloire, à toi l'honneur, à toi la puissance au siècle des siècles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.